ne dak Karbi Riso Nimso Rong Aje along pini nelimen Bikram Tokbi News 18 Diphu non rong ketong aphansi latum chesik chedam ponbomlo. Lasi labangso rong ketong along neli pen sitame latum aphan pathu chipuri halsi ne chesiklo, lasi aphrangsi neli Karbi poni itum ke 6 June along sar Mon Terang alangliphan sitame ne arjupo. Achan nelitum pini labangso patelong news kono unit. Terang pen abangke kadokave Terang 15 si pini laso rong ketong program nangchetong che. Ante non rong ketong ke unit 15 lagi de. Ayo, ji. Mama kali si pini non bang so rong ketong bang. Alohi atum ma. Alohi bang nelitum laso rong ketong along abangke dak local MAC akehai Hetsing Rongphar aphansi nelitum laso kejap aphan nelitum ahin pen thang. Chorolo alangli sini labangso pon ipo lasi non alangli baideo atum aphan sitame ne Karbi poni labangso Terang mate rong ketong asai kedeng along ko-an aphai si kechong pen ko-ansi alir alon kedo ma lasi karju aphansi. So baideo nangli. Sa nangmen. To, nelimen lake Katu Kropi, neli cell akam abangke decoration. Acha, acha. Ante non rong ketong asai kedeng pon abangke pini kachetong ke news kan kachetong kan. Unit non kachetong ke 18 an chetong. Unit 15 ansi chetonglo. Acha, acha. Ante non rong ketong pen pini non tumi pen pini an la rong ketong asai kedeng pen non pi pi asai si non chepate jutdet pen pi pi asai si chepate pon. Rong ketong jutdet pen kachepate ponji lake Ritnong Chingdi dopo, Nimso Kerung dopo. Pen kengdong dang kedong lahai dopo. Lasi la a-time ko-an ma laso pensi adjust ponbompo item mukha abangke he. Ke unit atum ta la kecho kejun lapen pindeng sumpot laso akeder asap dodo he. Lasi laso apor pen adjust ponbomsi item abangke pado ponbompo. Asan tangte nanglitum aningkanvang pen pining tong ke-ong ma mate chuning tong ke-ong ma pen kelang alon kedo abangke pining ma mate chuning ma? Alir alon kedo pudam-et pulote chuning abangke alon dolo tema sita botor bokan pen chuning abangke arve dokok pen masi artist atum punoi ba cell team punoi zonal committee atum punoi keklem ko-an ma ke-unji abang kanglit kangther pen asap ke-un-e ke dokoklo. Lasi pining abangke botor bokan arnam ahirjume pen botor bokan abang ta nangthakdun pensi nelitum zonal committee mate karju pon aphansi ne chesiklo, konat pensi kevang ma neli latum aphan sitame karju pon. Aja ni nanglitum konat pen lo pini nangkevang ke? Rong Karbi. Rong Karbi ke sejun. Chorolo alang sitame nangthan pon lasi. Unit tin pen sitame kevang. Mate dak kachetong unit pen sitame karju aphansi ne pen. Chini nilo lasi non aphrang la nangtum abang konat pen abang? Jirjar Club. Jirjar Club. Nanglimen koson? Chesong Timung. Chesong Timung. Choro alang sitame cheng thik pon sitame amasot rong ketong along kachesong pen. Alang sai Karbi hamphang aphan pon sitame chorolo. Acha ni nangtum men sai ma? Nang pen nangtum abang ke? Longpai pen. Longpai ke sejun. Chorolo alangtum sitame. Anso se arnam ahirjume pen nang lasi. Cases, Karbi cases kacherap, kachito abang ke kenangsot. Lasi alanglitum kevang, heloving pen kevang, arve botor bokan mesen pen non dak kachepate atum along pa. Lasi, ajo ni pele lasi ninam te pansing tangkor kalo.